May bagong pagkakasibutan ang mga empleyado kan City Hall puun Agosto. Hulita ilulunsar ang programang matulod kan marhay na physical asin mental na kondisyon sa trabaho sa paagi kan physical fitness asin sports clinic. May report si Joel Sulina. At nagangunyan. Apera kang hataw sa pagtrabaho, mahataw man dapat sa pagiging makusog, pisikal, asin mental ang dabang mga empleyado kan syudad ng Naga o City Government of Naga para man masiguro ang pagiging healthy asin productive workforce, kaya man pinaghaman ang sarong mental asin physical fitness program na mainganyar asin mapromote sa dambang empleyado na magbali para sa nasambit na programa. Sa impormasyon na pinaghiras ni Mr. Francis Barha, Sports Coordinator kang lokal na gobyerno, basado sa CSC Resolution number 1901-265 o Guidelines on the Development of Mental Health Program sa Public Sector kang 2019, asin CSC Memorandum Circular number 4 Series of 2020, mandato sa gabos ng mga government offices asin agencies ang paghaman ng mental asin physical health program para man sa well-being kang lambang mga empleyado ninda. Man iba-ibang sports na interesado ang mga empleyado kan City Hall ang pinag-opreser sa programa, kabali ang regular na Zumba session, mass calisthenics o hataw time, volleyball, basketball, swimming, badminton asin iba pa ang ipapasunod o iimplementar durante sa designadong oras sa urog na sa aldaw na Biyernes para man ma-promote ang balance work-life ng mga empleyado asin makabawas sa stress asin mabus ang pangkagabsan na workplace productivity asin moral. Nagkagawa ng meeting yesterday regarding sa program naman sa mga empleyado ng city para itong healthy Nagueño or healthy employees of city magkagawa rin ng physical fitness. Kakagdo man si mga events na na-discuss, si basketball, volleyball for women, 3x3, ugwa rin po ng badminton para sa mga empleyado. And ongoing na po itong training sa mga empleyado ng swimming lesson, learn to swim under sa programa ni Coach Casey Casaol. Sarong coach yan po ang Naga na naggigibo ng mga programa para sa mga empleyado. Itong magkaugwa ng physical fitness part kang pag-maintain kang healthier Nagueño dito sa Naga. Ugwa po ng mga events na ilo-launch later part kang August hanggang December. Sinabi pa ni Mr. Barha, bako sa ng puro trabaho sa luwas asin maghapon na nakatutok sa desk asin table na limitado sa na ang paghiro, pisikal kan mga empleyado na nakakaapekto sa mental health asin naghahatod ng musculoskeletal ache, uli kang maghapon na nakatutok sa indang trabaho kaya man nagkukulog ang mga liog, lower back asin shoulder pain, nagkakausa man inining cardiovascular asin metabolic risk, asin nakakabagal sa metabolismo, asin nakakaparikas sa risk ng obesity, kabali ang eye strain, ulita nakatutok na maray ang mga mata sa computer 8 sa 10 oras kada aldaw. Sigun kay Barha, mga bagay na dapat malikayan sa paagi ng simpleng physical activities asin sports. Pero kinari baga ang mga empleyado pero may nakatupaw, less ang paglalakaw-lakaw mo niyan, i-encourage sinda. May suggestion nga ni itong nasilgaya din na i-monitor si body weight, body mass index of individual, BMI, para maikaagduman si data kung saan si mga body mass index of individual. Sabi ko nga duman sa nasilgaya na kuahon gabo si data at the same time i-compile by opisina and conduct a rigid program kasali na nga mga champs activity, and at the end of the year i-measure tagiraray si sinang baraba na timbang na duman mami-measure ta duman si progression katong programa para sa gabos. Para sa nagangunyan, Joel Sulina. At nagangunyan. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang Nagueño. Ang nagangunyan, sangaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mamalos.